Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taram nokchari ngasi amuk laubirasi Tingkhanggi Leirang nipan subatangka lamjing bagi wadu tabada sakhidu sauribadu amuk hengatkre khonjel du kanna hairei kari nang kaina bangam loi haiba lamjing badu tumina lei aduk thawai chakna hairibadu khumde sakhidu upai leita sauning bagi mayaiduna kapngang tawrei magi bungo nangna nushirabasu imana yaroi ai laijabu mau oiba sungpam pamde hairise kayadi kuire nakhuyani na nushinaba hek haurakpadagi aina yaro haikidabro nangna sugyamna anam kalibase karigino haibane nangna nama aingonda singaribase karigino lamjing basu tablap adum khumlai ma ai ma da singnaba kaishu leiti karigino imana laijabu sugyamna pamdribase laijada kari asoibe leirage masak fajarabasu asoiba leitrabasu ai laijabu sungpam pamde wa makhayamna tarakano imana khalisibu karino asugyamna nushinarisibu imana pamde hairaga hekta toknagadro hai nupi du tana tin he pamdrise mama atombi duga mapa duga su ngai chenoina pamdin he lamjing badu handakti khumlakte tuminna lei sakhi shu makha tarai magi hakta kinanga khatariba mise kayadi yamle aina pamba imau oiradi kari su kaide aina su pam pamdaba nupi sida nangna sugyamna thawai lupsulurisibu karigino haibani bungo natteni nangbu mahaiga thakrabra khangdemi is masidi mahai tawshilamba soraroi as taning direma mi angang oiringai dagi nuksinarapasibu mahai tawbra kaina nokpa nokningi lamjing bagi wadu tabada sakhidu proprok chakpa haibadu oire thengnaba khudingi ainasu masadasu hanjan pamde hairibani adugi nupidusu ikaiba sukang khangde sum haibadagi hendoktana ngarang dine aisu sauning madana mamaidu khopakna thajilambani sakigi wadu tabada lamjing badu mamittu khanglaw law thoklaga ha laizagi mamaida imana khopakna thariba sakhidu yam thausadana masakto nungshimandadana thakrabani handakti lamjing badu khangsaw sawgalai ima bungarobo nacha ingonda warak haidraga migi machada phuridubu karigino haibani phare imana yam pamdabra natro imana pamdrabasu aidi laijabu nushi imana yadrabasu babana yari ngasimak laijabu yumsida purakani lamjing bagi wadu tabada sakhidu makhadak ngekpham tharaga makhong makhut sangna tingthoklaga kapkhalai lamjing badu ngakna sakhidu yengi sakhisu kapna hairei nang nama agi mayokta leplaba natro mama tawngam hojik lambida aiga taptana khanaramlibani nachawara u adu ada yam hairaiba ho moina nangbune pamdi ye laijagi wakhal thadoalu hairaklibani aduda isu sauning manbagi ichawara kani noigi nachawara u hairamlibani aduga nangna kari sulaitaba phiset phigai sepi nupidugi damakta nama aibu mirairiba natro nupi mayumna yadabadi kaisu kaide hayeng macha nupido leiraga marayajani imana hairubagi misu hairaklibani aduga ima laijabu phiset phigai sepi haibadudi hairakanu aigi machingdo laklagadi ngasi pungchai chainani saki khoisaunana nang kaidoge ba ha nang kaidoge habano nang namaibu phuge haribro lamjing basu phamungdagi fan chong tharaga phare imana irang yam sagalabani na laijabu ngasimak yumsida purakpa tare wahai asi hairam laga lamjing badu kadagi yam sauna thokre saki su khonjaldu kantak la hori nangise nama aigi mayokta leplibani na tau nang khangani dana nang nangamdana laijabu yumsida hek puraklaba nang aingonda ima haina korakanu ima ijagi marisu tatnarabani aduga nang yumsida sangbirakanu namana pai khoina haibe indaba nangdi icha nate mamana khonjal kanna la horibadu lamjing basu chatna taribani asomda su thabadu khoisaunana yumda halai sumang matontagi laijabu khonjal hauna kaurai laiza he laiza sak phajabi nupa khanba haibi thorolaw nasamdu phoidatke mamagi khonjal du tabada Ningthouja imungdagi tafing chanthorei thabasu mangol machi duda makhong yan tharaga famladuna khoisaunana hairei Ningthouja najidi kadai le kauthoro Ningthouja su mamagi manakta changsilaktuna phamtharaduna ma ngarangi firoldo thinba jatkibani thabadi yahau thengmanina laijagi dress jo haudri Ningthouja na firol hairakpaduda ngakna mari kadai dagi firol go waibra hairisibo ima di yahau thengmanina khanglamloi ima nangna phatabase phateda
Nachanupi Laisabi Mongol Tumhan Bangamine. Thabadu sounding lakpaduga Ningthoi na nganglakpaduda amuk hengat kre. Hai, langanu taningdi. Laisabi mana thengna hanjiladi mapana tumhan batabani. Ngaiko. Lairi bimana kadaidagi paisana phirol wariba. Ngasi ko khoidau sounding bane. Ningthoi su mamagi mawong khangbana fazana dum khumlai. Paisado ichian jugi cheling jelgana pibo ramale. Thabadu machindo paithoklaga. Onthokna heisingkrida ko moi mangai ne paisa pairi Mi mama nabigi puthok pirine nang namai dui kai gi haidraga ima nang na nabuk as amna phatri se kai gino kari ai di kai do gi kai dui ba hai jaga de mangla karu ngasi ko nangon doi na tai narakani ngai ko kayam kuire chatki ba mama ge sawu ma tau du Ningthoi su lelet khumla I hauzik ta ngari ima hauzik ta ngari ba aduga karam kan halakte ba hauzik phaba halaktri se chak na kanana thongdori ba chak thongwa matam yore haiba se ma khangdabro Chakti aina dum thonglani ma Thabadu Ningthoi da mamit faini yenglaga nangna thongdoriba angang sida chak thong haina insilamlaga mana irang tawba chatli bani ne khangni dana ma handa lakisano aina kedogi yong Ima kaigino nangna ma thongmram khangdabida jaga ngangli sibo ichian ju hoina chatsina hoba lakpani ichena di yamya zadamani aina I thongaurage haibagi iche do namdana chatkibani Thabadu Ningthoi gi laibaktu da khangin illaga is onthokna heisingkreda nangna mama sabiriba Ningthoi su khonjal du tapna hairei ma nang kitang henmaliko nangbu aikhoi gi maoina fangjabase aikhoi di laibak yamna thi mama oiraga macha gi kari suwade mama nangna lawgadaba thodang khudima ichina loina larusini aikhoi na lairik tamli sisu imana hotnabro abungo aikhoi ani gi notebook ama phawba imana leibibro nangi ko hena lui haiduna nongmata ichasa notebook layu haidana lupa 10 phawba pidaba ngamba natro Ningthoi na nganglibadu thabadi kaya tashinde tumina lei thausadaba mamagi mataududa Ningthoi su mamittagi mapita na hairei babana thabak surisina imungi chara hendanaba imagi kwa chana bahunba pokonati imung manungi akup ata aikhoi gi lairik tambagi changba paisa khudima ichina laukumlaga ahing thengla phawa phisaraga adudagi phanglakwa paisa duna wana tamhaliba natro aduga aikhoi gi damak asukwana honari beichebu imana minushi machet ama pho phawba ngamdabase ima nang yamna ngami Thabadu adu phawba gyan tadi mana ngamnaba dum khumlai hai soidane hanubi sadana chabing nganganu khoidau saugatpane ngasi ne angang nang na chingdo toini mathi bong chari bado adu phawba tawdragadi kari kana doriba ngaikho ai wa hangi nache ga lamjing bagasi koinaribra Ningthoi du taha koina dabani o nang soidabadi phajana ngangli he haujikta lamjau sorokta mi khataraga laibani Ningthoi du mamitu khanglaw law thore I thabasu makha tare I ama boigera sidai di ma kuina lebe yararoi mamit tangbra makhong tekbra nupa ma pharaga ne namdana mayum palan khardabani mi nei khoise yam usitre taning di koima nangbu ngawrobro luhong bagaina katukaran tawnu koima aikhoi che luhong bagi matam gyam wali hai matam wat panate aina mayum palan grani haribase maram leibagini mi na ngamhan pa yam ponte mana lalu bagini mi na ingonda wa ngang mangam libasi khangni dana ngasi de handa lakisano kanana kari haragi ma ho na che sak phajabidugi haktakta magi lamjingba haibra adu sidori haye mama sakhiduna aibu lambi da thataga hairakli nangi na chase mau oiba pamde wara u kaina yam chawthokna hairei bani adumaina hairakprani ma Thabagi mawong du Ningthoi du thajadaba amaga loina na hairakpani hoine hairakli bani aina hana chingnarabani aina hangbadana koina de hairaga haujikna mi na ingonda usittana wa hairakpa khangloidra ma handa halakisunu hairisini ima ado phajana sum hayoba migi mamangna nangna koilaw lawbado lawganu ekhoi kaieba yare nang amasu nangna hairaga ina ingadaba leite chaktu thongoro thengi Ningthoi su khoisauna na famlambadu fukhawgalaga imungda changkre Thabadu imungdaga changde mangoldu da famlaga laija lakpa ngaiduna leiri ngahak leibaga laijesu nokmi thongal da changlai Sumang yaushilakpada thabana mangolda mamitu khuzillaga yamna sauna yengladuna famlaga leirambadu ubada nokmi bamai thongdu sat hanjinki Thanglamba khongthangdu su taptharai mamai dunon tharaga yamki na changlai laijana monda nungai na changlakpadu ubada thabadu amuk hena sauningkre
Laizana changlakliबadu wahai amata haide adumak yengduna lei Laizasu thabagi mityengduna masadu pakhatna mangoldu tapna kakhatlaga imungda changkhiga tawi mamadasu kauba ngamdre ngaikho thabana khangai hairakpani Laizasu chaplepi mamaidu tapna leithoraktuna kai hagi ma Thabadu phamlambadu fukhawgalaga Laizagi manakta changsilaklaga khudombiduna Laizagi mamai nakna changsilai Nang lamjing baga koina de haide ne Laizadi karimta khangba nate tablapna khumlai koina de Thabadu hana saurambadagi amuke hena sauningkhre mamittu langthoklaga Laizagi lukhamgi masamdu tap pairaga fatchingthai atuk kyamna da chinthiri bado karigino ha nang lamjing baga tasengla koina de Laizadu handakti kemta khumlakte makhutuna thabana foiriba masamdu pai Jainadu khangba ngamdi kapli tawraki Ima naye samsam ta thadokpiyo aya sengba haijage Karigino nang na ngono oida bangang lise aina nang mapana thokpa yaroi haidabro nangi sunangi mi khanari haise chumbra ha lamjing baro so ikholi hari base chumbra haibne Laiza sumakok to non tharaga Oh mi na haiba chumidana lamjing bagi mama sakhiduna aibu lambi da thalaga usit thoidana nganghali base nang na lam henbagi natro nang tade halaga de he aibu mina thina nganghанba asi hairaga thabadu samdu pairaga thak thak amuk ni e Laiza su khangbu ngamdre khonjal thokna haire e ayoma ai sire ma mache gi khonjal du tabada Ningthoi su chakhum dagi pakhatna chenthore e Thabaga Laiza ga leiramliba fibam du ubada Ningthoi du pakhatna ani dugi manakta chensila e Thabagi makhutu pairaga Ima se thado kainu tawsibo se thado haibane Thabasu khangtha thadu e Ningthoi su Laizagi mamangda setlep sili Thabagi makhutu Laizagi masam ngakta ngairi Ningthoi du mamagi makhutu yenglaga Is kayam yamna phoidi dune ima nang mungawrabo Thabadu khanglaw lawra e Hai tumilayu magi sakhi haiduna aibu kayam ushtana nganglami noina khangba nate aina taba ngamdabo wa nganglibado mana nganghanba natro Thabana khara semdok sadok laga sakhina hairapa wa makhaidu ani du da lirami wari du lina mapi sutari Laizaga Ningthoi ga su wari du tabada tuminna laikri Thabasu ani du gi mamai du da haifet yenglaga Moina ina khunbagi aikhoi bu shtabadi yaroi hera sakhina gi mungda makhut thingjalakpa yagadrane napa du so heng lakani dana aduga wafamse ai napa du tamdana tokloi aduga sakhen mi nangshini aina sakhida chawthokna hairamlabani aigi mayokta lepa yaroi ngasidagi nang mapan thokpasu yaroi aduga lamjingbagi wakhalsu thadokadabani athuba matamda napaga tanaraga sakhigi mamangdane nangbu nupa atopada thajagani ngasidagi kanamtaga punbasu yaroi loinabasu yaroi asida nangna lam helaklaba aina kaidoge yengu hando chatkise asi hairaga Laizabu khangin inthoklamlaga thabada imungda prep changkre Laiza su pai leita makhaduda ngekfam tharaga kappi Ningthoina machebu themjinbi numidang wairamdu Laiza mangol tasilingaida sayon badu hathu chelai mangol da chenkhatlaklaga Laizagi manakta changsilaklaga khonjaldu taplapna chichaubi Laiza du khangpre khangi sor thabe holaga lepliba sayon bada ngakni yenglaga kaidore bungo Sayon basu masadu pakhatna khonjal du pikna ibai lamjingbado aikhoi thongagi khongna makhongda lehawi nangyam thuna tholoyi Laiza du mamitu khanglaw lak thoklaga abungo thongandari kana lehawi kanamda lehawdi khara thuna tho checho ngai horabani ai khongkut hamukigi Wahai si hairam laga sayon basu maninglomda chensinkre Laiza su sumjittu imungda thamlamlaga tafing thongalomda thorai Matamgi numitni nungthildu ahenbagi kadu makhoi ahumna firol sechinbagi marang tawbada kadu pungnin nilli chawbana nupa ahumdu faizom setpiri Punsibadu tawrage matagum setliba faizom desu atang bangaktani furit pumya tudi icham chami aduga faizom angawbadida mapanda lavender machuna mapanda moirang fi hai aduga lengyan fidusu faizom ga sit aramale lavender machuna fidugi mapan singdu moirang fi hai
Masanana fidup naina thuplaga moirang fi hakpaduna mapan ani du oihalli oi thangba lengban du da yanthai fidol ama tunglom da puraklaga makhut yetugi khudang da haigatlaga tahali makhut ta siriba graha mapalgi chaurap tawba sanagi khudop tune oi thangba khudang dana gold color gi hand watch tune onthok na chana khre set liba dress tuga chana ba black machugi maton tumtak tawba khungup amasu masanana tongi Punsibadu ngasidi yam chamjabaga sai sam khuatu change tawi makoi marang sitnana kakthatli aduga masamdu hana dauna yo tawraga hatte nakalda puthoklaga fazana hatli setliba dress tune nupa manba sabanduna onthokna fajakri Lushinba loireduna machin mana ahum do photo kapminari ahen badu punsibada yenglaga Sis akoi da chause mangani chako bo chalmdaga maliko Punsibasu nokfit tawraga hairei adudi handak soidrabani Leisembadu karanta shilai Noy ani marks uptradi aidi chatmina bangam leko nahan gido Punsibana mu As nang shina kigan basina ba mi asugyam kina MMW ga chatmina raga kanana noi khoida wahai bangam doise kanam tangam loi mai lamjing ba haido adu mangai Pharise ai budi ka shukhandre ado pungse thengi Nancy hoiga papaunaro Hoi, thosi, ai pau faunarage. Asumna Nancy hoiga pau faunaraga yumdagi thorakle black machugi cardu da nupa humdu maning seat da pulap tongi aduga maningda security gari amasu inari. Kendragi mantri lakani haibaduda lai committee singdusu laibungdu asuki matik fazana semi laibungdu ngasidi mi asuki matik yamna sutinkhre. Asumna punsibo hoisu laibung yaure gate duda gari du mari khami. Mi khara thoraktuna khwai mamangda khamliba gari dugi manakta lepi ahan bagari dudagi Nancy gi family pulap tongbadu mari kumthanarai ani shuba gari dudagi nupa humdusu gari dagi mari kumtharai Nancy du punsibagi manakta changsilai Nancy changsilakpaduda karan ngangan ba ani dudi lori amuk toiba mamit kupnaraga murum sonai Uttam gari tugana mamangda chatli aduga punsibaga Nancy ga chatli ani dugi mathangdana laisembaga ahenbaga chatli aduga tungdana security mayamdu mari inari laibungda tiliba miyamdu su changlakliba miyoi singduda loini yengnarai punsibadi mamaidu chumna laite nupi side lomda nokmi mamitu khuzilaga mayam marakta laije yawbra yenglaga chatli leisabi makhaidudi pakhang ahumduna changlakliba ubada wantha daure Punsibana nupi side lomda onsilaga nokmi tawbududi leisabi makhaidudi amuk toiba lore Hussein bu khongjinabane video bu namnaba yaw tawnei Mayamdu laibungi nakanda semliba fampham adomda mari changsinaduna masana na thariba fampham singduda changsilaga yam lemna fami Machagi irang khangbi rituna punsibaga Nancyga bu kaukhatlaga phamnaibi fampham semliba mamangduda phamhalli aduga moina tungda fami Mayam famna kibaga lairoi numit oibana mukna sanaba haukhre punsibadi mukna ga yengdi mamitu nupi side lomda laizabu adumak yengi mukna sanaba loisilakla fawbada laiza uraktabaduda punsibadu tumina famba yaraktre magi masingdo horaki mamaidu sat lithoklaga laisembagi mamai mayaduda changsilaga khonjeldu kantak hairai nisayo da lakrabo khangde chalo amte yingujo ai maching lakadore aikoi gi do udi Ngamdre Narai baktudane ising bottle sina thomlakringaida yam thuna chalo Tapunsiba kaidorage Nancy na nakandagi hairakpani punsiba sumamaidu sat amuk laithorai anidu wari sanaki ahenbadu tik nokladuna hauredo Nancy hojikti kamdore fareni leisembana tumilayu henba Sumna mukna solution kre lai pubi makai thoraktuna jagoi saba haukre Punsibadu handak muksu mamaidu laithoraklaga khoisaunana Thibongjo hojupok chatribo Leisembadu masadu itantanna As kengba asuk yamba miyam sidabu kamaina thiridoino jogoi saba thorakadabu leiradubo Ado sengdi sengleko mani se saktoini ko Hoi mi kengba ngarang lingjelna jogoi sani haikrabani mi moi jogoi sardi laije soina yarakani As kayam wali janoni henba Nang moigi lai committee sida amta hanglugera As taning de ko ta cho kem khalunu nupi do thengna drifo horene lai lo drifo gim haloi sise